Անցեալ շաբաթ դուք առիթը ունեցաք ունկնդրելու ՀՅԴ բիւրոյի ներկայացուցիչ ընկեր Յակոբ Տէր Խաչատուրեանի հետ կայացած մեր հարցազրոյցին առաջին բաժինը, ուր ան անդրադարձաւ ՀՅԴ 33-րդ ընդհանուր ժողովին եւ անոր անմիջապէս յաջորդող հանդիպումներուն մասին։ Այսօր ձեզի կը ներկայացնենք մեր հարցազրոյցին երկրորդ եւ վերջին բաժինը, ուր բիւրոյի ներկայացուցիչը կանդրադառնայ ՀՅԴ-ի մտահոգութիւններուն մասին, ինչպէս օրինակ՝ Արցախի հիմնահարց, ազգային գաղափարախօսութիւն եւ սրբութիւններ, բաժանարար գիծեր, եկեղեցիին հետ կապուած հարցեր եւ ի վերջոյ ինչ պիտի ըլլան ՀՅԴ-ի ծրագիրները մասնակցելու յառաջիկայ խորհրդարանական ընտրութիւններուն։ Ուրեմն մնացէք մեզի հետ։ Մտահոգութիւնները կարելի է ամփոփել հետեւեալ հաւանաբար երեք գլխաւոր գլուխներու տակ։ Առաջինը Արցախի բանակցային ընթացքն է։ Ոչ անպայմանօրէն Հայաստանի կեցուածքը այս հանգրուանին, այլ օտար ուժերու, այսպէս կոչուած ժողովրդային շարժումի եւ իշխանափոխութեան առիթը օգտագործելով Հայաստանի վրայ ճնշում բանեցնելու խնդիրը։ Բնականաբար, պարոն վարչապետը դիպլոմատիկ ձեւով ըսաւ, որ այդ ճնշումը չկայ որեւէ մէկ ուժի կողմէ, բայց մենք գիտենք, որ թէ մանաւանդ Ուաշինկթընի, թէ մանաւանդ Մոսկուայի կողմէ այդ ճնշումները կան, որովհետեւ կ'ուզեն այս պատեհ առիթը օգտագործել իշխանափոխութեան, ըսելով, որ paradigm shift մը ընենք եւ կարողանանք բանակցութիւնները այնպիսի տեղ տանիլ, որ յառաջընթաց տեղի ունենայ եւ որոշ եզրակացութիւններ։ Այս հանգրուանին որեւէ մէկ յառաջընթաց կամ եզրակացութիւն հայանպաստ չի կրնար ըլլալ։ Եւ ատոր համար է, որ Ադրբեջանը չափազանց լաւատես արտայայտութիւններ կ'ընէ, մի քիչ մեղմացուցած է իր կեցուածքը Հայաստանի նկատմամբ, որովհետեւ յոյս ունի, թէ այս նոր իշխանութիւնները առիթ կ'ընծայեն, որպէսզի քայլ մը առջեւ երթան եւ որոշ հասկացողութեան գան, որ ատի վնաս է մեզի։ Այո, ըսենք թէ յոյս ունին, ըսենք օտար ուժերը, բայց այս պարագային դուք կը կարծէք, որ վարչապետը որեւէ մէկ յոյս ներշնչած է օտար պետութիւններուն, այսինքն որեւէ մէկ արտայայտութիւն ունեցած է պաշտօնապէս Արցախը յանձնելու կամ զիջելու, որտեւ ընդհանրապէս ինչ որ կը հետեւինք լուրերուն, իր ալ տեսակէտը նոյնն է, ինչ որ ՀՅԴ-ինը։ Ես միայն կրնամ ըսել իր փոխանցածը, որովհետեւ ճիշդ պիտի չըլլայ մեր մեկնաբանութիւնը տալը։ Պարոն վարչապետը ինքը պնդեց, որ այդ ուղղութեամբ կը հասկնայ մեր մտահոգութիւնը, բայց կ'ուզէ վստահեցնել, որ ինքը զիջումի երթալու պատրաստ չէ։ Հոն նշուեցաւ, որ մեր մտահոգութեան տուն տուող պատճառը, օրինակ, հիմա վերջին երկու արտաքին գործոց նախարարներու հաղորդակցութեան վերջին նախադասութիւնը, ուր կ'ըսուի, որ հիմակուընէ պէտք է սկսենք ժողովուրդները պատրաստել խաղաղութեան, այսինքն այս տարօրինակ բանաձեւումը մեզ կը մտահոգէ։ Որոշ չափով ընդունեց, որ այդ ձեւով պէտք չէ հաւանաբար խմբագրուի, բայց ասոնք հարցեր են, որ կը լուծուին ընթացքին։ Ինքը նշեց նաեւ, որ ինչպէս հանրային ձեւով նշած է, թէ անպայման կ'ուզէ, որ Արցախը վերադառնայ բանակցային սեղան, ինչպէս նաեւ կը յայտարարէ, որ որեւէ մէկ համաձայնութեան չեն կրնար գալ, եթէ Արցախի ժողովուրդը եւ կառավարութիւնը չհաստատէ այդ համաձայնութիւնը, որ ասոնք ամբողջը ողջունելի քայլեր են։ Բայց մենք ըսինք, մեր մտահոգութիւնը հիմնականին մէջ արտաքին ուժերու ազդակն է, որոնք Հայաստանի այլազան տկարութիւնները օգտագործելով կրնան այդ ճնշումները բարձրացնել։ Հոն համաձայն չէր մեր հետ, ըսելով, որ ինքը չզգար այդ ճնշումը, բայց հաւանաբար ուրիշ բան չէր կրնար ըսել պարոն վարչապետը, եւ մենք կը շարունակենք այդ մեր մտահոգութիւնը ունենալ, որովհետեւ մեր տեղեկութիւնները Ուաշինկթընէն, Մոսկուայէն կամ, մինչ այդ ըսեմ, Ֆրանսան ամենէ հաւասարակշռուած մօտեցումն ունի, բայց միւս երկուքը բաւական տարբեր շահեր ունին, եւ այդ Լավրովի պլանը մեզ լուրջ կը մտահոգէ, որովհետեւ առաջին անգամ սկսած է խօսուիլ կրկին տարածքներու վերադարձի, ոչ թէ ընդհանուր կարգավիճակը ճշդելու դիմաց, այլ որպէս ժեստ, որուն հիման վրայ Ադրբեջանը կրնայ խոստումներ տալ, որ պիտի նախահարձակ չըլլայ, կրնայ խաղաղապահ ուժեր տեղաւորուիլ, բայց սա մեզ գոհացնող երեւոյթ չէ, որովհետեւ դիմացը հայկական կողմը որեւէ մէկ որոշակի բան չի շահեր։ Ինչ որ է, բաւական երկար մանրամասն խօսեցանք, եւ տակաւին կայ մադրիտեան սկզբունքներու հարցը եւ այլն։ Սա առաջին գլուխն էր։ Երկրորդ գլուխը, մտահոգ էինք եւ փոխանցեցինք պարոն վարչապետին, որ իր շրջապատին մէջ միշտ կը լսենք հարցեր, որ կը դպնան մեր ազգային գաղափարախօսութեան, որ մեզի համար սրբութեան նման մի բան է, այսինքն կարմիր գիծ է, եթէ կ'ուզէք, մեր ազգային մօտեցումները, ազգ-բանակ հասկացողութիւնը, որովհետեւ այդ ծրագիրները ջնջեց կառավարութիւնը եւ այդ մտահոգութիւն է մեզի համար, որ նախկին պաշտպանութեան նախարարի հետ սկսուած էր, եւ կը յիշէք հաւանաբար, որ Սփիւռքի խորհրդաժողովին յատուկ քիոսկներ դրուած էին այդ ուղղութեամբ, որ հայ ժողովուրդը ամբողջ ինքզինքը զգայ որպէս բանակի կցորդ, երբ որ երկիրը վտանգուած է։ Այդ ուղղութեամբ նաեւ ըսինք սրբութիւնները, առաջին հանրապետութեան խորհրդանիշները եւ այլն։ եւ ինքն ալ վստահեցուց, որ բնականաբար զգոյշ պիտի ըլլայ եւ հովանաւորէ, որ տարօրինակ դրսեւորումներ տեղի չունենան, բայց մեր հանդիպումէն մէկ շաբաթ ետք արդէն աս օրհներգի տխուր դէպքերը սկսան պատահիլ եւ մի քանի շատ մօտիկ անձեր իրեն նորէն գեղարուեստական, գեղագիտական մօտեցումներով մեր հայրենիքը փոխելու խնդիր դրին սեղանի վրայ, որ լրիվ մերժելի է մեր նկատմամբ։ Ուրեմն երկրորդ գլուխը այս էր, եւ ուրախ ենք ըսելու, որ ժողովուրդն ալ այս պարագային արտայայտուեցաւ օրհներգի հարցով, թէ Հայաստանի մէջ եւ Սփիւռքի մէջ անշուշտ, որ Բայց օրհներգի պարագային մէկ հոգի Facebook-ի մէկ գրառումն էր, չէ՞, պաշտօնականօրէն չդրուեցաւ։ Երանի այդպէս ըլլար, երանի այդպէս ըլլար։ Մէկ հոգիի գրառումով սկսաւ, բայց վերջը, օրինակ, հիմա Սփիւռքի նախարարութիւնը, որ տակաւին փակուելու ընթացքի մէջ է, պաշտօնական նամակ գրեց կազմակերպութիւններուն, ներառեալ Դաշնակցութեան, ըսելու համար, որ կ'ուզեն քննարկել այս հարցը մեզի, կ'ուզեն ունենալ մեր տեսակէտը եւ այլն, որ աւելի, այսպէս կոչուած, պաշտօնական մակարդակի բերաւ այդ քննարկումը։ Եւ եթէ ուշադրութիւն ըրիք, իմ խօսքիս մէջ, երբ որ բիւրոյի անունով այս մասին արտայայտուեցանք, ըսինք, եթէ միայն այդ անձի նախաձեռնութիւնն էր, այդքան ալ պիտի չարտայայտուէինք, բայց երբ որ պաշտօնականացաւ նախարարութեան մը ճամբով, սա կը նշանակէ, որ աւելի բան կայ եւ վերջի վերջոյ գիտէք, ուր որ ծուխ կայ, տակը պզտիկ կրակ մը կ'ըլլայ։ Ուրեմն փորձեցինք կանխել, որ այդ կրակը վայրկեան անմիջապէս մարի, եւ ճիշդ է, որ այդ մեր կեցուածքէն, պարոն վարչապետի խոստումէն ետք, խորհրդարանի կարգ մը ղեկավարներ նոյն կուսակցութեան արտայայտեցին, որ հիմա օրակարգի վրայ չկայ այդ հարցը, եւ յուսամ այդպէս ալ մնայ։ Այսինքն, եթէ trial balloon էր, որ կը փորձուէր կոր, այդ reaction-ը, որ ունեցաւ, այդ անդրադարձը, որ ունեցաւ մեր ժողովուրդը, Դաշնակցութիւնը եւ ուրիշներ, կարծես թէ պիտի կասեցնեն այդ ընթացքը։ Բայց մինչեւ այսօր կայ դեռ խնդիրը։ Մէկ-երկու հոգի կը պնդէ, որ Արամ Խաչատուրեանը մեծ երաժիշտ է, մենք ալ անշուշտ կ'ընդունենք, որ Արամ Խաչատուրեանը լաւագոյն, ուրեմն, յօրինողներէն է, սակայն ընդհանրապէս բոլոր ժողովուրդները, որոնք ունին նուիրականացած եւ պաշտօնականացած քայլեր, մի քանի պարագային հարիւրաւոր տարիներ առաջ գրուած, ունին Խաչատուրեանի նման շատ մը յօրինողներ, որոնք կրնան աւելի լաւը գրել, բայց կը պահեն իրենց քայլերգը որպէս սրբութիւն։ Մարսէյեզէն շատ աւելի լաւ բառերով եւ եղանակով կրնայ այսօր Ֆրանսան քայլերգ որդեգրել, բայց իրեն համար սրբութիւն է Մարսէյեզը, մեզի համար ալ մեր հայրենիքը։ Երրորդն ալ, որ մտահոգութեան նշեցինք, այս բաժանարար գիծերու խնդիրն է։ Սեւ ճերմակի, ներսի դուրսի դաշնակցականի եւ այլնի հարցերն է, որ անոնց բառերը ծամծմելու դրինք պարոն վարչապետի առջեւ, ըսելով, որ եթէ ընտրութիւններու ժամանակ սա ընտրարշաւի մէջ այդ տաքը տաքին օրուայ ընթացքի խնդիր է, հիմա անցած են այդ ընտրութիւնները, հիմա յունուար ենք, եւ այն ժամանակ յունուար էր, եւ անկէ ետք, ուրեմն, ոչ մէկ պատճառ չկայ, որ այսպիսի արտայայտութիւններով հրահրենք, փորձենք շերտեր տեսնել ամենուրեք Դաշնակցութեան մէջ, որովհետեւ վստահեցուցինք իրեն, որ այդպիսի բան չկայ։ Դաշնակցութիւնը մէկ ու միակամ կազմակերպութիւն է, ներքին մեծ բանավէճներ կ'ունենայ մինչեւ որոշումի որդեգրումը, բայց որոշումի որդեգրումէն ետք ամէնքս ալ զինուորագրուած ենք այս կազմակերպութեան եւ այդ որոշումը կը դառնայ մերը, եւ գործադրելն ալ ամէն մարդու պատասխանատուութիւնը։ Ինքը ըսաւ, շատ լաւ կը հասկնամ, ուրեմն ուզեցինք այդպէս փակել այդ նիւթը, ըսելու համար, որ եթէ ընտրական թաքթիք էր, հիմա ընտրութիւններ չկան եւ պէտք է միացնենք եւ ոչ թէ բաժնենք։ Ընկեր Յակոբ, յեղափոխութեան սկզբնական օրերուն Հայ Յեղափոխական Դաշնակցութիւնը շատ վերապահ էր, որտեւ չէր գիտեր, որ այս յեղափոխութեան վերջը ինչ պիտի ըլլայ։ Այսօր, եթէ մենք անդրադարձ մը ընենք ապրիլէն մինչեւ օրս, ի՞նչ պիտի ըլլայ մեր յաջորդ քայլը, մեր գործելաոճը փոխելու, եթէ որեւէ մէկ նպատակ կայ, որպէսզի մենք չըլլանք միայն այդ կարծրատիպ կերպարը, որ ժողովուրդը մեզի կը տեսնէ այդ ակնոցով, այլ մենք պիտի գայ այն օրը, որ մեր ձեռքերը, մեր այդ վերապահութեան շապիկները վեր սոթենք եւ լծուինք գործի, ամէն ինչ ընենք, որ այս յեղափոխութիւնը յաջողի, ինչ որ մենք կ'արտայայտուինք մամուլէն։ Ժողովրդային շարժումի առաջին օրերուն եւ մինչեւ յստակացումը, մինչեւ պարոն Փաշինեանի առաջին անգամ վարչապետ ընտրուիլը եւ այլն, մենք միշտ գործակցած ենք, եւ նոյնիսկ երբ հանրապետականները որոշ խաղերով փորձեցին, սկիզբը կը յիշէք, այդ ձախողցնել, մենք է որ միջամտեցինք, ուրիշներ ալ միջամտեցին, որ անպայման օրին ինքը վարչապետ գայ, որովհետեւ այն ժամանակ մտավախութիւն կար, որ հանրապետականները կրնան ուրիշ թեկնածու բերել եւ այլն, եւ այլն։ Այդ հարցերուն մէջ մենք որոշիչ դեր ունեցանք, իր բանտարկուած ժամանակը միջամտութեան դեր ունեցանք, վերապահութեան ձեւեր չեն սա։ Բայց կրնայ ըլլալ, որ իրաւունք ունիք, որ իմեջը այդպէս կրնայ տարածուիլ։ Բայց վերջը վերաբերութիւնները սկսան լուրջ մի քանի հարցերու կապակցությամբ, նախ այդ թատերական ձեւով արդէն իսկ հրաժարած մեր նախագահներու հրաժարականի ստորագրութիւնը եւ նախագահն է, որ այդ հրաժարականները պէտք է ունին, բայց theatrical ձեւով այդ անելը բնականաբար լեղի համ մը ձգեց մեր տեղացի ընկերներու բերնի մէջ, որովհետեւ տեսան, որ չափազանց զգացական ձեւերով տեղի կ'ունենան այս, մինչդեռ քաղաքական կեանքի մէջ ամէն ինչ կը բանակցուի։ Երկրորդ, այդ սխալ հասկացողութիւնը, որ տեղի ունեցաւ խորհրդարանի մէջ օրէնքի նախագծին, ուր խորհրդարանը կը պաշտպանէր Ազգային ժողովի իրաւունքները, որ իր իրաւունքն էր։ Եւ երրորդ ալ այդ քուէարկութեան հարցը ընտրական օրէնսգիրքի կապակցությամբ, որ որոշ տրամադրութիւն ստեղծեց։ Ուրեմն այնպէս մը չէ, որ ինքնաբերաբար եղաւ։ Ասոր վրայ եկաւ աւելնալու Մերժիր Գարեգին Վեհափառի խնդիրը, որ մենք հարց չունէինք մինչեւ այն ժամանակ, որ անձի կապակցությամբ կարծիք կը յայտնէր ժողովուրդը, բայց երբ որ վերածուեցաւ ամբոխի, երբ որ վերածուեցաւ քաշքշուքի, եւ մենք զգացինք, որ այլեւս սկսած է առաքելական եկեղեցւոյ մեր հիմերը խարխլել, լուրջ հարց ունեցանք։ Օրինակ, համար անընդունելի էր, որ գործող վեհափառը, ով որ ալ ըլլայ այդ վեհափառը, երբ ամբոխը, խուժանը կ'արձակի վրան իր ինքնաշարժին, իր անձին, ոստիկանութիւնը դէմ կը դարձնէ կռնակ եւ որեւէ մէկ աշխատանքի չի լծուի։ Սա անընդունելի երեւոյթ է, որովհետեւ օրէնքի գերակայութեան տակ գտնուող երկիր մը իր ապահովական ուժերով պարտաւոր է ամէն տեսակ այսպէս կոչուած հանրային ղեկավար, կաթողիկոս եղած է, նախագահ եղած է, վարչապետ եղած է, պաշտպանել, անկախ թէ ինչ են պայմանները։ Եւ հոն կարգ մը աղանդներ, երբ որ յստակ աշխատանքի ձեռնարկեցին ըսելու համար, որ ինչու Հայաստանեայց Առաքելական Եկեղեցին յատուկ յօդուած պէտք է ունենայ սահմանադրութեան մէջ, սա ազատութեան, արդարութեան երկիր է։ Մարդիկ իրենց ներքին նեղ նպատակներով ուզեցին շահարկել այս ազատութեան գաղափարը եւ աղանդները դէմ ելան մեր եկեղեցւոյ։ Եւ դժբախտաբար այդ ժամանակ միայն Դաշնակցութիւնը պաշտպանեց, որ ամէն մարդ կը վախնար այս հարցի մէջ մտնելու, ըսելով՝ մենք չենք ուզեր Գարեգին պաշտպանել, մենք ալ ըսինք, որ վեհափառ պաշտպանելը շատ աւելի անդին է այս հարցը եւ մենք ունինք անհրաժեշտութիւն յստակօրէն նշելու, որ չափը անցած է եւ պէտք է զգուշանալ։ Ուրախ եմ ըսելու, որ վերջ ի վերջոյ եկաւ այդ օրը եւ այսօր այդ խնդիրը չէք լսեր։ Եւ ատիկա կը նշանակէ, որ վերջ ի վերջոյ նաեւ մեր կեցուածքը տեղ հասաւ, որովհետեւ նոյնիսկ, ինչպէս կ'ըսէի, մեր տեսակցութենէն ետք Ամենայն Հայոց Վեհափառն էր, որ տեսակցութիւն պիտի ունենար վարչապետի հետ։ Ուրեմն մենք անձերէ անդին կը տեսնենք հարցերը, մենք համակարգի մէջ կը տեսնենք հարցերը, եւ մենք սկզբունքներու մէջ կ'ուզենք արտայայտել մեր տեսակէտները։ Իսկ եթէ յաջորդ ընտրութիւններուն, խորհրդարանական ընտրութիւններուն մենք ուզենք մաս կազմել, ուրեմն ինչպէս պիտի, վստահ, օքէյ, լաւ, ինչպէս պիտի ձգտինք հոն հասնելու համար։ Մէկը այդ նկարագրած shadow cabinet-ի գաղափարն է, որ, գիտէք, երբեմն այսպէս կոչուած անմիջական քաղաքականութենէ հեռու ըլլալը կ'օգնէ, որ դուն վերակազմակերպման շրջան մը բոլորես, եւ ինչպէս դուն ալ կ'ըսէիր, եւ իմ ալ խօսքիս մէջ Հայաստան ես նշած էի, որ տեղ-տեղ մենք աշխատանք պէտք է տանինք Դաշնակցութեան հանդէպ ժողովուրդի մէջ ստեղծուած կարծրատիպերը քանդելու։ Ճիշդ այդ բառն ալ օգտագործած էի, եւ այդ է նպատակը, այսինքն Դաշնակցութեան մէկ image ստեղծուած է Հայաստանի մէջ, որ խառնաշփոթ վիճակ է։ Կայ անոր ազգային դիմագիծը, որ բաւական անաղարտ է, կայ անոր ինքնապաշտպանութեան, Արցախի ազատամարտի մասնակցած ըլլալու հանգամանքը, բայց երբ կու գայ ընկերատնտեսական խնդիրներուն, ժողովուրդի մտքին մէջ յստակ չէ, որքան ալ ծրագիր ներկայացուցինք, որովհետեւ հաւանաբար ծրագիրը պէտք եղած ձեւով չներկայացուցինք, որովհետեւ պարունակութիւնը լաւագոյնն էր, նոյնիսկ մեր ընդդիմադիրները ըսին, որ ամենալաւ ծրագիրը Դաշնակցութեանն է, բայց գիտէք, ընտրութիւններու ժամանակ ժողովուրդը շատ սիրտ չունի այդ խոշոր ծրագիրները կարդալու։ Ուրեմն պէտք է գտնենք յատուկ ձեւեր, որ մեր կեցուածքները, ընկերվարական ըլլալու հանգամանքը Հայաստանի մէջ, որ կը նշանակէ ցած խաւերու, միջին ցած խաւերու պաշտպանութիւնը, շատ աւելի տեսնուի ժողովուրդին կողմէ եւ որոշակի քայլերով։ Ատոր արդիւնքն է վերջին 6-7 ամիսներուն սկսած մեր աշխատանքի պաշտպանութեան գրասենեակը, ուր դատերու ճամբով մենք կ'օգնենք անիրաւուած անձերու, որպէսզի իրաւական գետնի վրայ վերատիրանան իրենց իրաւունքներուն, անշուշտ իւրաքանչիւրը կ'ուսումնասիրենք եւ եթէ կրնանք, կ'օգնենք, որովհետեւ այդ անձինք ընդհանրապես իրենք պիտի չկարողանան այդ դատերը բանալ։ Մենք կը տրամադրենք փաստաբանը, մեր ծախսերով, մեր, մէկը այդ է, իսկ երկրորդն ալ Բիւրոյի ընկերային տնտեսական վերլուծումներու գրասենեակն է, ընկեր Սուրէն Պարսեանի գլխաւորութեամբ, որ կը գործէ, որ արդէն բաւական հետաքրքրութիւն ստեղծած է Հայաստանի մէջ, բայց երկուքն ալ յարաբերաբար նոր նախաձեռնութիւններ են եւ յուսանք որ պտուղ տան։ Իսկ երրորդն ալ այդ փոքր ծրագիրներն են, որ հիմա մենք կ'որդեգրենք գիւղերու մէջ, մանաւանդ սահմանամերձ, որպեսզի ժողովուրդին օգնենք, որ իրենց ոտքերը ամուր կառչած մնան հողին։ Իսկ վերջին հարցումս պիտի ըլլայ, որ դուք ինչպէս կը տեսնէք Հայաստանի Հանրապետութեան ապագայ եկող, ըսենք, 4 տարիները Նիկոլ Փաշինեանի ղեկավարութեամբ։ Ես կը կարծեմ, որ, եւ ասկէ առաջ ըսած եմ այդ ձեւով, նոյն ձեւով կ'ուզեմ կրկնել հոս, որ այս շարժումի յաջողութիւնը մեր յաջողութիւնն է, ձախողութիւնն ալ մեր ձախողութիւնն է։ Քիչ մը տարօրինակ կրնայ թուիլ այս, բայց ես ասոր համոզուած եմ, ատոր համար այս բառերը գործածեմ։ Եւ այդ կը նշանակէ, սակայն, որ այդ յաջողութեան ապահովելու մէջ ինքը պէտք չէ անցնի այն կարմիր գիծերը, որ իրեն փոխանցած ենք արդէն, այսինքն այդ երեք գլուխներու։ Առաջինը Արցախի հարցով, երկրորդը ազգային գաղափարախօսութեան հարցով, երրորդը ժողովուրդի մէջ բաժանարար գիծերը ստեղծելու հարցը։ Եթէ այս երեք հարցերը չկան, մնացած բոլոր ոլորտներու մէջ ամբողջական համագործակցութեան պատրաստ ենք, բայց ինչպէս որեւէ մէկ քաղաքական կուսակցութիւն, իշխողները ներկայիս ընդհանրապես աջակողմեան կուսակցութիւն են, Հայաստանի մէջ կուսակցութիւնը մեծ մասը աջակողմեան է, միայն մենք ենք, որ կեդրոն ձախ ենք, եւ հոն պիտի ստեղծուի հարցեր, ինչպէս կուտակայինի պարագային ստեղծուեցաւ, եւ ընկեր Արծուիկը որպէս նախարար պարոն վարչապետին փոխանցեց մեր տեսակէտը, որ այդ օրէնսդրական նախաձեռնութեան չի կրնար համաձայն քուէարկել Դաշնակցութիւնը, բայց, այսինքն, առեւտուրի իմաստով եւ քաղաքական երկխօսութեան իմաստով, որ որեւէ մէկ նորմալ երկրի մէջ տեղի կ'ունենայ, ուրեմն այդ տարբերութիւնները պիտի տեսնուին։ Բայց այդ տարբերութիւնները շատ աւելի շինիչ են, որովհետեւ գաղափարական հիմք ունին եւ ոչ թէ անձնական նախասիրութիւններու վրայ հիմնուած է։ Անկէ դուրս, արտաքին քաղաքականութեան, պաշտպանութեան ոլորտ, մշակոյթի եւ կրթութեան ոլորտ, ասոնք այն խնդիրներն են, այն ոլորտներն են, որոնց մէջ մենք մեծ դերակատարութիւն կրնանք ունենալ, անկախ թէ խորհրդարանի մէջ ենք կամ դուրս։ Բայց պէտք է դատին, օրինակ, որ մշակոյթի նախարարները ոտքի ելլեն եւ ըսեն, որ վաղն իսկ պէտք է քանդենք Արամի արձանը եւ տեղափոխենք։ Այսպիսի բաներ չօգներ, որ տրամադրութիւնները ստեղծուին մեր ընկերներու մօտ մանաւանդ, որ չհասկցանք, վարչապետը եկաւ եւ մասնակցեցաւ արարողութեան, խօսք ալ ստանձնեց։ Նոյն օրերուն մշակոյթի նախարարը յայտարարեց, որ ես չեմ թողնելու այդ արձանը այնտեղ։ Այսպիսի ծիծաղելի բաներ տրամադրութիւն ստեղծեն կամ կարգ մը իր անմիջական շրջանակի յայտարարութիւնները։ Յուսանք, որ անփորձութեան հարց է եւ ժամանակի ընթացքին սրբագրուի եւ ոչ թէ մտադրութեան։ Շատ շնորհակալ ենք այս սպառիչ հարցազրույցին համար։ Ձեզի յաջողութիւն կը մաղթենք։ Ես ալ շնորհակալ եմ առիթին համար եւ յուսամ, որ օգտակար կ'ըլլամ մեր հեռուստադիտողին։